Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maray na pagkauto mga tugang, ininapuan ka taripunan, kan mga darakulang barata ngunya na pagkaaldaw. Aldaw nin Miyerkules, Petsa 27 kan Hulyo 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, ano tan headlines kan mga bareta sa lado lokal. Blood relic ni Sana Charbel Maclouf nag-abot na sa St. Jude Tadeos Filipino-Chinese Personal Parish and Diocesan Shrine sa Legazpi City. Quarry operator sa Yawa River sa parte kan Barangay Malubago, Daraga Albay pinatawan na ng cease and desist order. Tabaco City Police Station nangapudan nin tabang sa publiko taning maaraman ang pagkakamidbid kan driver kan Toyota Hilux na imbelto sa road crash kanakaaging simana. Pamilya Bandoho sa Naga City tulong taunang pigahalat ang hustisya sa pagkagadan kan sa indang aki. Headlines kan mga barata sa lado nasyonal, prosecution panel handang magsunod sa alternate presentation kan prosecution asin depensa sa kada articles of impeachment depensa daipang naisumitir na manifestasyon. Dagdag buwis sa vape, soft drinks, plastic, pigadalan na kasalida kan income tax relief. Aumento sa pamasahe sa eroplano lauman na sa Agosto sigon sa Civil Aeronautics Board. Mas dakulang tax exemption target na ipautob sa Enero 2027. Sa ibang nasyon, pagdakol kang human trafficking sa online na scam sa Asia, na irehistro kang United Nation. Iyala dinaog ang dating world number 4 sa Mubadala DC Open. Sa detalyes kan mga bareta, enot ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Padagos na nag-aabot ang mga deboto asin na bisita ni Saint Jude Tadeos Filipino-Chinese Personal Parish and Diocesan Shrine sa Legazpi City ngunyan Aldao, Hulyo 29 tanganing magkapangadji sa ampang kan blood relic ni Sana Charbel Maclouf. Nag-abot ang blood relic bandang alas sa 1:30 nin pagkaaga asin personal na sinabat ni Reverend Father Neil Jose Aranas sa ginibong rite of reception. Tulos man ining sinundanin sa banal na misa sa dialektong Bicolnon alas 6:45 nin pagkaaga. Matapos ang misa, nagpadagos ang prayer vigil asin public veneration kung sa inpig tawan nin pagkakataon ang mga deboto na makapagpangadji asin pagkakataon o makapagtaon nin respeto sa relika. Magkakaigwaman o nagpapadagos na ngunyan ang sarong banal na misa sa lingwaheng Ingles na pinaunan kasubagong alas 12:15 nin pagkaudto asin alas 5:31 naman nin pagkahapon. Pagkatapos kan kada misa, gigibon ang pagbasbas sa may mga helang. Sa presente, mas madakol pa ang mga debotong mabisita sa simbahan tanganing mag-opresir rin pangadji asin magpartisipa sa pagtaon nin onra sa blood relic ni Sana Charbel Maclouf. Miyantas na nakatalaan man na matapos ang pagbisita ka na relic na ini sa sasabing simbahan alas 7:30 ngunyan na pagkabanggi.
Ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Pinatawanan din cease and desist order kan gobyerno provincial and quarry operator sa Yawa River harani sa barangay Malubago, Daraga, Albay. Hinayan kinumpirmar sa DZGB News ni Albay Provincial Administrator Rolly Rosal. Magigirumduman kan kusuudma kan magpaabot nin kahaditan ang mga residentes kan lugar matapos mahiling ang operator na nagkukondusir nin operasyon harani na sa pundasyon mismo kan Duterte Road. Dagdag pa ni Rosal na inot na nindang pinagmulta ang quarry operator kan nakaaging semana dahilan man kan mga nahiling na pagbalgar. Sinabi man niya na personal na ining binisita asin tulos na ipinapundo ang operasyon. Nangapuda nin tabang ang Tabaco City Police Station sa publiko tanganing maaraman ang driver as in vehikulong imbelto sa sarong hit and run vehicular accident o road crash na nangyari kan Hulyo 22 to 26 sa barangay San Ramon, Tabaco City. Sa ipinalawas na abiso kana pulisya sa panganat ni Police Lieutenant Colonel Vergel Bibak, nangyari ang insidente bandang alas 8:35 nin pagkabanggi sa purok 3 kana sabing barangay. Ang pigahanap na behikulo sarong kulay gray o silver na Toyota Hilux na may roll bar as hindi pa naaraman na plaka. Matapos ang insidente, tulos ining tuminakas o duminulag pasisirin sa direksyon kan Tabaco City proper. Basado sa investigasyon, may danos ang behikulo sa walang fender, partikular na sa parteng harani sa inutan na rida kan driver side na pwedeng magserbing senyales kan pagkakamidbid ka ini. Padagos man ang investigasyon kan hepatura tanganing mamidbidin ang driver as in behikulo na imbelto sa insidente, kaibahan ang paghanap as in verifikasyon nin mga impormasyon na mga katabang sa kaso. Hustisya ang padagos na pangapudan kan pamilya ni Rosel Bandojo. Tulong taon na poon kan makuha ang bangkay kan 17 anyos na estudyante sa Barangay Liboton, Naga City. Sa iyang ikatulong death anniversary kasuudma, padagos na daing napapanimbagan sa iyang pagkagadan as nagahalat pa man sa girari nin resolusyon kan sa indang apela sa Department of Justice o DOJ. Sigun sa pamilya, ultimong nahiling na buhay si Rosel sa CCTV bandang alas 8:40 nin pagkabanggi kan Hulyo 22, 2023. Mantang nagbabakal din pagkaon, alagad makaliis ang 10 minuto daina ini nahiling pa. Kan Hulyo 28, 2023, nakuhaan sa iyang bangkay na nasa estado na nin pagkaraot asin nakapatos sa bed cover. Kan Agosto 25, 2023, nagsangat ng kasong robbery with homicide ang National Bureau of Investigation o NBI Naga District Office laban kay Lorenzo Enzo E. Punzalan matapos makuha sa iya ang nawawarang cellphone kan biktima. Niantras binasura kan Naga City Prosecutor's Office ang reklamo kan Disyembre 11, 2023 dahil sa kakulangan nin ebidensya. Sinabi kan pamilya na may saro pang testigong nagsumitir nin sinumpaang pahayag na nagtuturo sa iba pang posibleng suspect, alagad ay ininaging parte sa naging pag-usad kan kaso. Nagsaangat sindanin apelar sa DOJ kan Enero 2024 mantang padagos na pigahalat ang desisyon sa presente. Sigun man sa pamilya, padagos sindang pigtatabangan kan NBI Regional Director as in volunteer against crime and corruption sa pagsubaybay sa kaso. Piglalauman kan mga opisyales sa residente kan Barangay Palanog asin Barangay Bantunan sa Kamalig, Albay ang nagagos ng mapapakarhay anday nagaganang solar power water system sa indang lugar matapos makipagkoordinar ang Department of Public Works and Highways o DPWH asin contractor may koneksyon sa mga na-report na problema sa mga proyekto. Kinumpirmar kan mga punong barangay sa DZGB News na ipinaaram sa Sainda kan DPWH asin contractor na bisita sinda sa lugar, tanganing personal na inspeksyonon asin mahiling ang kamugtakan kan mga solar-powered water system. Magigiramduman na enot ng ipinaghiras ni punong barangay Pablo Miraran kan Barangay Bantunan na dain na nagagana ang duwang solar-powered water system kantidad nintig 5 milyon pesos kung kaya sa mga balon o mga bubunas na nagukuan ng tubig ang mga residentes matapos maging mamara naman ang pigakuan ng tubig asin maraot ang water pump.
Mientras sinabi man ni punong barangay Glen Naparam kan barangay Palanog, dadai pa man sa graray na papakinabangan kan sobra sang gatos na pamilya an parehong ekipahe na ginibukan taon na 2023. Sinabi niyang dai nagagabot o nag-aabot an tubig sa ikaduwang tangke dahil ang taday ining booster pump. Nagalaom na sa presente ang mga opisyales kan duwang barangay na tulos masisimbagan ang mga depekto kan proyektong tanganing tulos naman na mapakinabangan kan mga residentes an matanos as in sufficienteng supply nin malinig na tubig. 100% kon 77 informal settlers sa Barangay Orosite, Legazpi City ang kinumpirma na makaka-avail kan resettlement site sa Barangay Bunker 1 asin Taysan sa syudad. Sigun ni kay Legazpi City Housing Community Development Head Attorney Rafaela Albor kung sa ginibong social demographic profiling nang napag-araman na dai sindanin dati nang naresibi o nakapasiguro na harong o resettlement site. Katakot kay ni pinag-unambitan man kan opisyal na asikasuho na sa masunod na aldaw kan syudad ang mga programang pangkabuhayan o ang posibilidad na ma-introduce sinda sa Food for Work program kan City Social Welfare and Development Office kang di masuportaran ang pagkabuhay sa bagong papamugtakan na mga harong. Kumpiyansa si Daraga Municipal Councilor Pilo de Lumen na mapapaduman sa tama na mga proyekto ang planong utangon kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Magigiramduman na inaprobara na kan sanggunian na bayan kan munisipalidad ang nasa 299 milyon pesos na utang sa Development Bank of the Philippines. Sigun kay de Lumen, kampante siya sa liderato ni Mayor Vic Perete kung sa oras na mapaunrahan kan bangko ang kagadan, gagamiton ini sa land acquisition o pagbakal nin lote kung saan ibubugtak ang mga nakaliladang proyekto aron Food Hub, Albay Agri-Fishery Exchange and Logistics Center, Daraga Science High School, Daraga Sports Academy, Daraga Technical Vocational School asin pagpapadagos kan Daraga Integrated Terminal. Lusot na sa ikaduwang pagbasa sa sangguniang panlungsod kan Tabaco City ang pag-amyandar kan Ordinance 005-2020 o ang No Vending Zone Ordinance na ipigbusol ni City Councilor Roy Bon. Sigun kay Bon, sagop pang ordinansa ang pagbabawal nin pagtinda sa 3-kilometer radius kan pampublikong merkado kan Tabaco City kan mga preskong karne, sira, gulay, prutas asin iba pang wet market commodities. Pigtutugutan sana ang pagbababakal kay ni sa public market, satellite market, malls, private markets asin sa pigpaplanong ibubugtak na barangay Talipapa. Dagdag pa kan opisyal kay puha na maamyandaran ini tangani masuportaran ang sayang ibubusol na ordinansa sa mga masunod na sesyon o ang pagbugtak nin barangay Talipapa sa mga barangay kan syudad. Naglalaong man si Bon na makakapasar na sa ikatulo asin ultimong pagbasa ang pag-amyandar kan ordinansa sa masunod na sesyon kan sangguniang panglungsod. Asin yan po ang mga detalyes ng mga barata sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes ng mga barata sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinibapa, makalihis na nagkaperang pagirumdum. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Care time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair, happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials, now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. #bold beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB Bareta alas 12. Sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, naresibi na kan Senate Impeachment Court ang pigsumiter na manifestation kan House Prosecution Panel may kinaraman sa rekomendasyon
na article by article na presentasyon nin ebidensya kan parehong prosekusyon asin depensa. Sigon kay Attorney Reginald Tungol at tagapagtaram kan Senate Impeachment Court na pabor ang prosekusyon sa per article na alternate presentation of evidence kung sa intatapuson una ang presentasyon nin mga ebidensya sa Article 4 nin parehong prosekusyon asin defense team bago magbaliw sa masunod na article. Siring manura pang nareresibin na manifestation ang impeachment court hali sa defense team ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Tungol na kung ingka sumagsumitir nin manifestation ang defense team, pwedeng desisyonan ni Presiding Officer Chis Escudero. Alagad piglinaw ni Tungol na dahil ini magpaparikas o magpapahalipot sa proseso ni impeachment trial dahil sa ilaram kang Senate impeachment rules, kaipuhan na tapuson ang gabus na article bago magkaigwanin botohan, asin kapag natapos na ang presentasyon kan ebidensya kanduang kampo, duman pa sana sinda maburutuhan sa sistemang article per article basis. Pigaadalan kan Kongreso ang pagitaas kan buwis sa vape products, sugar sweetened beverages as in single-use plastic para mabawi ang nawawara o mawawarang income kan gobyerno hari sa mas halangkaw na personal income tax exemption. Sigun kay House Committee on Ways and Means Chairperson as in Marikina City Representative Miro Kimbo na sa tansya kan Department of Finance o DOF na ang pagitaas kan annual income tax exemption threshold hali sa presenteng 250,000 pesos pasiring sa 350,000 pesos kay bahanan pagitaas kan tax exempt ceiling para sa 13th month pay as in iba pang bonus hali sa 90,000 pesos pasiring sa 110,000 pesos, makakabawas ng 50 bilyones pesos sa income kan gobyerno. Sigon kay Kimbo pag-aadalan kan Kamara, ang pagitaas nin buwis sa vape products sa saro sa pinakadakulang nagkukusog na patanid sa pampublikong salud sa nasyon lalo na sa mga jóvenes. Sinabi kan kongresista na piga-adalan kan Kamara ang itaas kan buwis sa heated tobacco products, panduwa ang sugar sweetened beverages. Ini ang saro sa pinakadakulang causes ng diabetes sa satuyang mga kababayan. Sigon kay Kimbo, sa alang-alang man kan Kongreso ang pagpataw nin mas mahiwas na buwis para sa mga single-use plastic products, partikular sa mga sachet para makatabang na mabawasan ang plastic pollution na nagiging kausa kan pagbaha dahil nagbabara ini sa mga bulusan nin tubig. Lauman na sa giraray ng pag-itaas kan pamasahe sa eroplano sa primerong parte ka na gusto matapos iitaas kan Civil Aeronautics Board o CAB ang fuel surcharge level sa level 13. Sa sarong abiso inanunsyo kan CAB o CAB na ipapautob ang bagong fuel surcharge level pon Agosto 1 sa Good 15 mas halangkaw kumpara sa level 8 na ipinautob kan Hulyo 16 sa Good 31. Sa sarong kan level 8 papatawan ni 423 pesos sa good 1,237 pesos na fuel surcharge ang domestic flights, mantang nasa 1,396.74 centimos sa good 10,385 pesos asin na 42 centimos para naman sa mga international flights. Ang fuel surcharge separadong bayadan hali sa base fare na pwedeng ipataw sa mga airline tanganing mabawian nag-iitaas na gasto sa jet fuel. Target kan Kamara de Representantes na maipasar sa Agosto ang propestong tax relief package na Presidente Ferdinand Marcos Jr. para mapuunan ang implementasyon kay ni sa Enero 1, 2027. Sigun kay House Committee on Ways and Means Chairperson as in Marikina City Representative Miro Kimbo na gusto ni na House Speaker Faustino D. III as in Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos na maaprobaran ang masalangkaw na exemption sa personal income tax kay bahanan mga katakod kaning revenue measures sa masunod na bulan para makasunod sa timetable kan Presidente. Sa iyang ikalimang State of the Nation Address o SONA, hinagad ni Marcos ang Kongreso o sa Kongreso na itaas ang personal income tax o income tax exemption sa 350,000 pesos kada taon. Tauanin exemption ang mga saradit na negosyo sa corporate income tax. Asin magtaonin tax amnesty sa mga dain na bayadan ng income tax, estate tax, donors tax, value-added tax o VAT asin multa sa dain na bayadan ng income. Pinaliwanag ni Kimbo na ang propestong tax exemption iyo ang dain na maipapautob ngunya na taon dahil ang matitipon kan gobyerno gikan sa personal income tax asin kaibahan sa ginibong national budget. Sigun kay Kimbo, target kan Kamara na maaprobaran ang propestong tax amnesty bago ang break kan sesyon.
Ipinahayag kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na duwa sa apat na bagyo ang pwedeng mabilog o maglaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa bulan nin Agosto. Sigun sa ipinaluwas na climate outlook kan PAGASA, pigakarkulong duwa sa gudtulong bagyo ang pwedeng mamatian sa Setyembre, saro sa gudwa sa Oktubre, Nobyembre asin Desyembre, mantanga duwa sa gudsarong bagyo naman ang piglalauman na malaog sa Enero 2027. Sinabi kan PAGASA na posibleng mabilog ang sarong makusog na El Nino sa pagultanan kana Oktubre 2026 asin Enero 2027. Masingan posible pa ining mabawasan na numero kan bagyo, may posibilidad pa man giraray na makusog o na magkusog ang nagkapirang mabibilog na maraot na panahon asin maging sarong super typhoon. Suportado kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang plano ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magtindog ni spaceport asin maglansar ni rocket sa 2027 sa masunod na taon. Ini kasunod kan pag-anunsyo kaini kan Presidente sa iyang SONA kung saan gigibuhon ang test launch sa Cagayan. Sigon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nasabing plano kan Presidente na katuhog man sa modernization program kan AFP asin mga nagpapadagos kaining inisyatiba. Dagdag pa ni Padilla, makakatamag ini sa pagpapakusog ka National Defense, Disaster Response at Maritime Security ka nasyon. Napag-araman na enot ng ipinahayag ni dating AFP Chief of Staff Romeo Bronner Jr. na mabilog ng Space Command and Militar susugman sa napaghurunan ninda ito kan Presidente kan sinda nagmeeting sa Camp Aguinaldo. Siniguro man kan AFP na padagos sindang makoordinar sa Philippine Space Agency at sa Department of Science and Technology para sa nasabing proyekto. Barata sa ibang nasyon na haadit ngunyan ang United Nations o UN Migration Agency sa pagdakol kan mga tawong naluloko asin napipiritan na magtrabaho sa mga scam compound o illegal na online fraud center sa nagkapirang parte kan Asia. Sigun sa International Organization for Migration o IOM, ribo-ribong tawo hali sa sobrang 80 nga nasyon ang pigsasabing nadadara sa mga siring na operasyon matapos mainganyar kan mga peking job advertisement sa social media na nagtatangro nin halangkaw na sweldo asin magayon na trabaho. Makukuha ang nagkapera sa mga pinakadarakulang scam compound sa Myanmar, Cambodia asin Laos kung saan pigakarkulong maabot sa 300,000 na mga obrero ang pigagamit para magkondukta nin online scams laban sa mga biktima kaibahan ang mga gurang na individual sa West countries. Alagad sigun sa IOM, dakulman ang mga obrerong ini o dakulman sa mga obrerong ini ang biktima mismo ng human trafficking. Kapag nakaabot na sinda sa nasabing lugar, pigkukuhaan sa indang mga dokumento asin pigpipirit sindang manloko online sa pagikan pagpapatakot asin pangungulog. Pero digdi nakaka-experience man ang mga biktima nin pang-aabuso, trauma asin darakulang utang matapos mailigtas. Sa lado kan Karawato Sports, nagpahiling din makusog na determinasyon si Filipina tennis star Alex Ayala matapos niyang pamarangkalon asin daogon ang dating world number 4 na si Zheng Qinwen kan China 4-6, 6-4, 6-1 sa round of 32 kan Mubadala DC Open. Nakuha ni Zheng ang primerong set matapos makabawi hali sa atad na set ni Ayala. Halaga din nagpadaog ang Filipina netter asin nakabalik sa ikaduwang set sa paagi kan ultimong tulong games para maipatas ang laban. Sa deciding set, dagos nang nangibabaw si Ayala matapos ang 4-0 na kalamangan as hindi ay napigtugutan na makabwelta pa ang sa iyang kalaban sagot sa dagos niyang maselyuhan ang panggana. Sigun kay Ayala inabisuhan kan sa iyang o siya kan sa iyang coach naman tinidong maging kalmado asin magtiyaga sana. Ang abisong ini ang naging yabe sa iyang matrayumpong panggana sa nasabing laban. Sa masunod na laban, makakalaban man ni Ayala ang Canadian tennis player na si Leila Fernandez na igwaman nin dugong Pilipino. Breakthrough! Sarong 17 anyos na lalaking igorot hali sa Abra ang nakaimbento nin aparato na mapailaw nin mga bumbilya na daikaypuhan isaksak sa outlet. Sinabi ni John Trex Castillo kan barangay Kabuluan na sa pagikan sa iyang aparato posible nang makaputan ang kuryente. Paliwanag niya dahil ini sa pag-resonate kan kuryente sa coil na nagluluwas ng sarong bakal kaya pwede ining makaputan. Gibo sa ordinaryong materyales sa indang harong ang sa iyang kapasitor arog kan mga garapon na may salt water, aluminum foil, asin mga pako. Ang imbensyon ni Castillo dakulang tabang lalo na sa mga komunidad na nawaran nin kuryente.
Istoryang naiiba. Sarong lalaki hali sa Poland ang ginibong snowman ang sayang sa diri tangani makuha ang Guinness World Record. Matrayong pong nakuha ni Damian Kasprizik ang titulo na longest time spent in direct full body contact with snow. Matapos siyang magbabadigdi sa laog ng 2 oras, 12 minutos asin 12 segundo. Ginibo niya ang record-breaking attempt sa Ślatowa, Poland. Ininani katulong matrayong pong record attempt ni Damian kung saan ang sa iyang mga enot ang full body contact sa yelo asin pagbabad sa sobrang lipot na tubig. Flashback. Ngunyan na aldaw, Hulyo 29 kan taon 1921 kan pigproklamar si General Emilio Aguinaldo na preparado na ang Pilipinas na magsumitir ng responsibilidad nin sarong malayang nasyon. Alagad preparado sa lado militar, sinabi ni Aguinaldo na warang may mabalo na magamit din pwersa sa nasyon sa panahon na nagpupuon na ang harmony, peace as in international brotherhood. Sinabi ini kan opisyal bilang simbag kay US Senator Hawes bago ang joint session kan Philippine Legislature. Sinabi kan opisyal na ang independensya may magabat na responsibilidad, posibleng paglangkaw nin buwis asin pagkawara nin kalakaran. Asin yan po mga tugang ang kabilugan kan mga barata. Pinagtarabangan na isurat dyan sa samuyang DCGB News Base sa laog nina 6 na oras. Sa pangyayat po kan samuyang news director as si news manager Sir Mar de la Cruz as ni Nicole Ann Gloriani. As samuyang kaibangan sa radio technical Kuya Ronald Baldo. Kami po ang sa indong naging tagapagbarata ngunya na pagkaudo. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Ainsel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay, maray na pagkahapon. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sinda, kita ika ako, biko. Daemi na pahudyan, permi numero 1 ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na, urago daing iba kami naan. Sa tahaw